Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 macór 9 tarík, noiya cenel, 1 tarík, 11 mac, 2017, noiya cenel. Zetón sole etón, fúrai giyé, fúrai giyé, subscribe gorá, ze zeddúr fare like, share goríba, behtor. Tóile aziya ekkán hotá, 2 din age meeting goijjé de, 88 or Gonsong, 88 college or Gonsong ze niki asé, u kokugri hoódde íte hoódde añárar decót mazé aziya hoóde endilla óiye de, hondilla óiye de, hoóde añárar Bormát mazé aziya hoóde milamil nái de, Tairensa gura gura zati ókkol asé de, híin loi, uin loi, iin loi hoóde añára loi dhoóñr zat, gura zat loi hoóde milamil nái de, añáráttu étalla bóli añáráre de asé baáror dec ókkole bicí saf der. U kokugri hoódde íte, mane, toi ki hoódde, ei añáráre gínoré yó hoózzonoré bútore gólai loiyé, éçe bútore. Toi baáror pipa, mane, fosímor dec ókkolor maincé añáráre bec bec goríyoré saf der. Lekin añára kiyólla safor tole tákir? Bana añára milamil nái de, étalla añára safor tole así de, milamil táito, añára safor tole no táitam, añára ek awaz óito, ek zuban óito, ek hotá óito, ekzonor ek hotá, ek hotá óito, étalla bóliyoré. Tóile ítara, íte hoódde aró añárar ziín niki foóila manifestor foóila fastar mazé leká asé, ekzonoré ekzone ador muhábbot bec goríyoré gorón, milamil gorón, dhoóñr zatiye cóñço zatire ador muhábbot gorón, íñsa no gorón, iín hoóde añárar foóila manifestor mazé leká asé. Hoóde añára iín no gorí de étalla añáráre baáror gíne bicí saf der. Baárttu hone saf der de, ziín niki Ruáingga Ruáingga hoi añára awaz tulir, añárálla bóli bec saf zaren hoódde. Tóile tará ki, tará aró ekká gulguilla goríyoré, dóromoré óiyoré, mozbut goríyoré, tará ziín niki gura zati, bor zati, ene, hom cóngya manúic óla, bec manúic óla, beggíne miliyoré, tará aró mozbut óiyoré, mane añáráre aró kédai fare fán. Lekin íte añáráre ek ek bar no, hoóbbar hoiyé de Ruáingga decót nái, Muslim, Ruáingga Muslim nái, endilla nái, héinla ciz bicí hoiyé de asé ítar mukótti. Aziya abbar gura gura goríyoré, maincé onno afan goríyoré, aziya ekká tui en goríyoré, apnaibálla bóliyoré kucíc gorár fecár bicí asé. Fecár táileyó ítattú mogor dhaibetis nái. Buzá foribó de, ítattú dhaibetis nái. Dhaibetis bana Ruáinggattú asé de. Kiyal goró, añárar ham tarár eçe zettót farai giyói, añára kamiyabir fotót hom foóñsi faridde. Tóile añárattú yó héndilla zat ku zat ekzonoré ekzone uzan cuzan nohói, galagali nogorí, buzábuzi hom, hom asé de ítaré yó thani loi, bec asé de íte bicí barík nokualai. Héngorí zodi añára yó zodi ek zuban soltam bóliyoré, aziya añára yó ítarattu aró bec kamiyabir torof foóñsi goi faittám. Yián kiyal gorá foribó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Subscribe goríba, like goríba, share goríba, link.